Dës Deuxième Schüler sinn op der Sektioun Marketing, Media a Kommunikatioun. Haut kommen se an de Kontakt mam Terrain op der Journée des Experts, wou se jeeweils ee Cas d'étude vun Experten ze léise kréien, an zwar aus dem Bléckwénkel vun der Propriété intellectuelle, dem Dateschutz an enger Publicitéitsagence. Si kréien reell Fäll ze behandelen. D'Schüler, si si léieren einfach wierklech och schonn eleng mat Professionellen zesummenzeschaffen a si léieren och wierklech, wéi et an der an der Welt och ass, an der an der Aarbechtswelt. An do héiere mer dann och eben ëmmer vun de Schüler, dass si maachen dat ëmmer ganz begeeschtert mat an ech menge si hunn och léiwer d'Praxis wéi dann d'Theorie eben an der Schoul. An déi kënne se natierlech och, dat wat se geléiert hu bei eis dann dee Moment, kënne se och haut dann beweisen a gutt uwenden. D'Schüler schaffen also de ganzen Dag an tauschen sech mat den Experten aus. Am Nomëtteg presentéieren se dann hir Iddien. Mir wäerten eben erklären, wat genau an deem Cas geschitt ass an wat mir géife proposéieren. An déi aner, also d'Intervenanten, si kucken dann e bëssen, andeem se komparéieren, wat mir doraus erfonnt hunn a wat si eben erauskruten. Dës Aart a Weis ze léieren ass deemno ganz praxisno, wat och gutt bei de Schüler ukënnt. Zimlech positiv an wéi och schonn ëmmer am ECG gemaach gouf, gouf vill op Praktik an op Experiencen mat Leit déi schonn an de Secteure sinn, wou vläit d'Schüler aus eisem Lycée iergendwann hi wëlle goen. An ech fannen, dass halt dee beschte Wee fir Ze léieren, amplaz dréchen iergendeppes auswenneg ze léieren, fannen ech hei d'Praxis vill besser. Där Journéeë si reegelméisseg am ECG, deen ëmmer nees de Kontakt mat Professionelle vu bausse sicht. D'Deuxième Sektioun Finanzen handelt mat Aktien, allerdéngs net a Wierklechkeet, mee virtuell. Si investéieren an Aktien, wou se dann e Portefeuille vun Aktien zesummesetzen. Si spillen 5 bis 6 Wochen, da maache se e Rapport an da maachen zwee Rapporten am Joer, wou se dann och zweemol spille mat reelle Aktien, mee mat engem Kapital, dee fiktiv ass, fänken enker mat 20.000 Euro un an dann enker mat 50.000 Euro, wou se dann och an deen zweete Projet méi Méiglechkeeten hunn ze investéieren, wéi zum Beispill an Eurozon plus Amerika. Déi Éducation financière gëtt de Schüler och Kompetenze fir duerno am Liewe mat Suen eens ze ginn. Mir léiere ganz vill iwwer ob ee sollt onbedéngt ëmmer alles riskéieren. Mir schwätzen och selwer am Cours da bëssen driwwer. ob et méi schlau ass et op e Spuerkont ze setzen oder ze investéieren an eben d'Strategië wéi een investéiert am beschten. All Grupp muss sech op eng Strategie eenegen an do spille verschidde Kritären eng Roll. Mir probéieren halt ethesch ze kucken ob mir an d'Aktien investéieren déi och ethesch sinn. Mir hunn elo eng Strategie geholl vun, mir hunn emol 3 Indicen zesumme geholl, den S&P 500, den CAC 40 an den DAX an mir wollte sou eng grouss Varietéit hunn vun Sociétéiten, fir datt mer esou vill wéi Profit oder och Perte kënne maachen. Esou muss mer halt kucke mat de Präisser an wéi de Cours leeft. Op hirem Wee waarden eng Partie Defien op d'Schüler. Wat ass am Moment, wat geschitt grad, firwat geet et erof, firwat geet et erop? Mer mussen och heiansdo Risikoe schonn agesinn, déi vläit kéinte geschéien. Dat heescht, et ass net esou einfach, mee et muss ee sech halt wierklech vill informéieren, kucken, och mat de Dividenden an esou. Dat si ganz vill Facteuren, déi een net ëmmer am Kapp huet. All d'Gruppen hoffen op besser Performancen wéi am éischten Semester.